Tilgangur Reykjalundar er að endurhæfa sjúklinga og koma þeim á lappir og út í lífið eftir áföll og slys og þess háttar. Hjá Reykjalundi vinna svona tæplega 200 starfsmenn. Helsta sérhæfing Reykjalundar á sviði endurhæfingar er þessi þverfaglega meðferðarstarfsemi sem fer fram í meðferðinni. Helstu áherslu Reykjalundar í öryggismálum eru brunavarnirnar. Það er svona það sem við höfum lagt mest áherslu á undanfarin ár og þær eru komnar í gott horf. Það mikilvægasta í öryggismálum Reykjalundar er að setja öryggissjúklinga og starfsmanna í fyrsta sæti ávallt. Leggjum okkur mikið fram um að starfsánægja og starfsaðstæður verði sem bestar á hverjum tíma. Okkar næstu skref í öryggismálum er að bæta það sem við köllum eigið eftirlit í brunavörnum og við viljum líka fara að skoða betur upplýsinga á öryggismál og síðan erum við að fara í endurskoðun á eineltisstefnu Reykjalundar þar sem við ætlum að hafa til hliðsjónar þessa MeToo umræðu sem hefur verið í gangi. Okkar helstu skilaboð til annarra fyrirtækja varðandi öryggismál eru að setja þau í fyrsta sæti. Já, þessi tilnefning hún hefur þá þýðingu fyrir okkur að við vitum að við erum á réttri leið og hvetur okkur til að gera betur.